Ya, manato le ua tatou pa ia fo le tau Afiafi o fea mga luenga. Ya sa fita itunga ia ilo tatou watunu ul nei fo yaso. Ya, le fo ua mase lua ma le sunga tau mate se fa poponga o le tatou pol kalame o le Suluaulama. Ya, peo na masa ni ai yaso taitasi. Ya, ma lo le ngā lulu el nei yaso. So fo manuia fata ne yaso asusuma leiva. Ya. Ya, ne masina ya wa tatou o fo le afol ne masina. Ia o tātou whasosolot foi na ifol ni masina i on whea mga alwang. Ia whamalo tul tātou tnu, tātou pokalame peo na masani i le Afiafi, ma le Afiafi, tātou Suluaulama, tātou te tau whai whamalo, mese foi le tātou maaftanga. Ia wa whea mga alwang, o tangata malana whai o le uta ma le tai, o sai o sifo. Ia mahalo lawa le soifo manuia, ia i le nei Afiafi. Ia, o lea ua manava whea. Ya, manatu fo na wai lungo le ala tele ila tau wanga i maota malawa. Ya, ai whape fo ila tau e sa nga i uta i le vau, nga wina o le vau. Ya, ila tau sa nga i le sami wa fo i le whango taina o le ngata i fale. Ya, manatu na ua toe mao popo. Ya, ma leo le ngā lulue, ma lo fo i le ono sai. Ya, ai le mwhai fo i ono whanga loina. Ya, le Tapuaiga le au whai te talo. Ya, whanau no manu i le atua, tāpua ia whaiva o le atunu, ia i le au o se taulanga. Ia, so se whata whai taulanga o lo whapea o na mawhata mai, ia, ma lo le titalo, ma lo fo i le onasai, ia i whiau mga luenga o le ne fo yaso. Whamalo i taitai o le tātou tnu, ia, i nā tō lo tang whio pwhai a malo, ia, whamalo tu le nea whiawhi le tātou mawhatanga, ia, whamalo i lau whiongo le malo le malo, ma lau masiofo, ngā te fo i leo le sui o le fono, ia malo falitua o lau fionga le fon fetalai malo fisa malo le fono fam sili male lo yesile ia mal vaanga fam snonga lau fionga te mai tai palmia malo kapeneta filfilia sui fai pule uma o itu malo te tas ia malo so fumunia malo tawata il nea so fe am ngaluanga ia fa malo foi fa lulungu mtanga luanga malo ia na to fo ngalulu e tonu fafo official company o fala putuputonga, o pesinisi, ia ma se foi o ngaluenga tu maoti, ia fa malo tu ne Afiafi, malo ma futa mai, malo ngalu ne aso, ia ma e fi au ngaluenga ne aso. Ia fa malo fo i le pitola au o lo fa peona fe ngai mfaiao. Ia ma se foi o fa na waonga, mai lava i tai au se pa ia le neva ngola Afiafi, ia malo le ono sai fe au ngaluenga, malo fo i le ile awa o ino whanap, manatu lava ia o lo whanga solo pea, ia tāpenanga nei whaia onga, ia wale au tau ino whanau, wale lumanai, manu ia o lo tātou tunou. Whamalo i tinam ta mamatua, la tau ia o lo tāpo ia le alwhaiva le atunu, po la tau ia o whalupeina, ia o lo ula le ulama, tāpo ia le alwhaiva le atunu, i whea mga luenga, talo lava, ia maolo to soifu manuia, ia le tino le mafofau mleanganga, ia wale tapo ia le alwhaiva le atunu. Whamalo fo i lango au tu o le tātou pol kalame o le Suluaulama, ia peo na masani ai, ia o le mtanga luenga o pisinisi a la manuia maleipa, ia ai maise le lango mai, ia le SOS, ia ilo lātou fo i pito la au, ia wa fo i leo fo i na mai ilo lātou tau au, ia e tau soa aile nei whamoe moe tāua, ia ai mese foi o le Papa Instant Coco Samoa, ia o se tasi foi o company lau iloa, ia i tono le tātou o tunu, ia o i lātou ia o lo whapea no ngā lurue whatasi ma le tātou pol kalame, ia wale au wina tu sao ina o le nei pol kalame i lunga o le ea, wale mai moanga o le tātou o tunu, i le ngata i Samoa nei, ia ai whapea foi i tunu e mau. Manatu ala mai momali tātou tunu, nisi o whapifiang whareang nu, ia to va el tatou pukulam tali mai awan ingalo te oil fa malostino leola ia la foi se fa malostino mai la fionga ia to le fo ia pa tali mai tatou pukulam ia il Suluaulama le nefia
tātou. Te ina tātou se taro me tai au. Me ta maanga lei. O oioro mātou olo.
Nasa mai mo malea tunu ni so fa fianga fale ang no me se foyo musika mali ni Afiafi ya vai foyo tatu pukolami no Suluaulama pe lava no ya tala time sola ya tali mai ya tatu o tu le tatu fa malostino leola le fianga ya to le fo me se foyo lang o tu ya ntangal wenga so fo maloina ya tawala mai le vai ngo fatfata vai me se foyo le 8 ya milato lo ngalue ya o lang ino le tatu pokalami le fa malostino leola le la liwa tu tatu poto tu ya o le afose tatu fa malostino leola ne Afiafi ya e fa ndo mai lo tino ya mai se foi se fa malostino ne Afiafi tali mai fa wa tatu maftanga tatu pokalami. Exercise is life. Famarostino oleola. Lela ka kolai I mangava. So skanga ka e ngai exercise no ma por pa por la po a. Wa va pe ke pa ai fa yo exercise ya tona pro mangava pe pa fa lo mangava. So lela ka kolai umban fa vai. Au lam po lela mangava oi a. Ya au ka fa na ko I lela ka ko ka o nga ya. Wa ile pe kele ka ko e ya o kafa ya lela la foi ka ko I kusai as lua tol fa pima ya koma comprero manga 30 seconds ya I recover la manga ya ko ya le sek as lua tol fa pima ya koma kusao pedi sekele mangava le ya kwaru sek mulmuli as dua tol fa pima ya usa o kafe la fai ale la ve foi la o kafe lo kingo ako kasela le waite ke u kusao lo kingo yang ka milo rora ya as Lua, tol, fa, pima, ya, komale, avale, kusao, molau, lau, kilian le lau mangava, ya, koe kumai lunga le seu seki longo lua, koe kami lua, tol, fa, pima, komale, kusao, 30 seconds. Ya, seki mulmuli, le mga vale, faunese por favayo, ol fale le fai, lua, dolu, fa, pima, okay. Lela wala ver cambio. Au ila le kela ya le fala ka ko, pe au lumal mga ko fa singa la po mo ka ko. Ya lela la fa piko mo I rumah ba sawa lunga I lo wa sawa ngadalo has over ka fia lua bolu fa pima ya koma wa exercise le ka wala le msa alo ko la ka wala bang fai le mura ngai e ka tisia o pe o mi ngai fai so ka wala bang ko ro se ka lim ya ko halo se ki long lua as lua bol fa pima ya koma le 30 seconds lo mangava wa kilian le lo ai ya ka ko lo le se ki mulmuli as lua bol fa pima ya okay ela ka wa kula papa por peka osida por la papa le ko le mo mga di lai ka so le lo king wa ya mau le lo mga ako ameka ko ngi fa ya singa po e mo ya fa si fa ka lo papa le aya nga ke
Te kolu sulu fasu se kom mangkore ka vididi lo rura sa pen so ngofos se recovered le ya ngai kulo le dunga maka kom yo makua ya po kanka fo pa sing overweight kulo le dunga sa balibari ya so balibari balibari kiki ole se kau rusi mi ngoi sol fakte Faamistino Oleola. Exercise is life. Exercise is life. Faamistino Oleola. Ya, menato na ua sila mai mo tatou tunu. Ya, inisi fo yo fa malo stino e pe ona tu ina atu ma fa pe ona fa ilo atu e le fionga ya to le fo. Ya, wa lava le fa nga yo ina lo tino ina ya maua pe le malo si yaso uma. Ya, ta ua fa manatu to le fo. Ta ua fa manatu. Ma se le neva ita. Yo. Te le fa mai. Ya, ta ua fa manatu to le fo ya fa ya ma. Fai sina fa malo stino. Ya wa malo stino ya malo si atole taftolo lo. Ya. No tino le mafufa mo le ngang. Ya umo. Ya tu ila male ta ma fai me pale. Ya. Ya. Ele to ye se ta ma fai me ainga o. Ta ma fai ya tu isi na fala ai nai la kuka le Afiafi. Ya. Ya fa tele so vai. Tamo supo ya umaup ya taur famna ya ole ma na ya na ole porkalamen na ya le fionga ya tole fo ele ngata ole fanga yo lo tino ya ma ya foi la on fanga yo tino ya ona e nga e me foi la ya le fetau le leila va male tau maftanga le o mo ta pen ya o fala wen ya o fala au voile tau mafamata ya o tulanga uma fa pena ya ta ua mo lo soi fo malo loina tau ya fai ona wintu sa watu ona lang mai mtanga luanga soi fo malo loina vai ngole le 8 pe foi le vai ngot fata vai ya la tuna lo fai ona wintu sa to lo moto malo lao ta tu fa malo stimu leola nisi o talo tupul ne yaso ya o to fa waule fa nga tu le tamauli o plek le o mawo to fa wau se ya ulia le o lo to ya stal fifia mo ato lo avele o plex ma la to au ya o ba sa telefo ya fa tionga le lo va ya so talwa ono le so fa ya ya le o mo maltal ya fa on to fa waule tautua sunga ya foster ya wale fa ya ino le au le pelek ya ma nisio me na tupu ile so ya mo le no fil tatu nu o le tatu te ya ila vai tau fa mai se foio le mai lapta inga mal mtanga lunga so fo mal loina le mo le toile fa malo mtanga lunga so fo mal loina na to lo nga lu sunga ya li tamai tai fo mai se foio li ya tau soifua ya malol ngalue malol fato tol neaso fa aftaile tolo to soifua tau tua ya pe ole tulanga na e ba ai lo le fangule ya ona e mana tuina le ole tulanga na ole puipuinga ya me se fo yo lo tatu o ye pe le tulanga pe ona ye fala lo covid ya ata u fo mo si fa ma ya nga mai tai pe yo flu ya lava il tatou tunu ya ona fata ua pe lapta inga lo fa pe on tu ina mai ya o lau tali fonga ya wa ya si falolo mai si fo I no foanga tai pe o fale talabai o lo fata ua ina ne tulanga pe ona ya ya o le tausinga o le va o le vaila au e tafie yo au ya ai me se fo yo tali fonga ia matulanga umana e au na pui ai pe le soifua manuia o tatu tunu ia e te ia to ifama ta ule fa masan ia fa masan il tafio au ele to fa masan o lau masan ta ule fa
Faawopea. O tawana al pokalame le al Faamisionare male la tolo baba lua male ntangal bang ya peo na yel mtang weng soifo man loina leo ya fa pia foi le tina imu o toi fa manatu le atunu na o peo tatu sta ia la ptainga ya matatu nufsa ya mo nisi fa mai ona ofi medtono tatu ya o lava ta penal tatu no ya o manatu no tala ta full time ta fengalo ya manatu le afasin tatu malo longa la titi mo sina fa fianga ya a totally mai
nisi na whawhiwhianga sui whiwhiloi ia wale tātou mawhtanga le Afiafi manatu lewa tulato foli taimi le tātou sauninga Afiafi le Afiafi ia leo tāpena mai ele sunga le whawhengainga ia mai le kalesia EFKS whale alupouta sunga ia le uma whaletoise ia mai le tātou tāpoinga le Afiafi manatu o le ase altu tātou poto autu ona ia tātou whawhianga ma pese whaleanganga e tumua ai le tātou tāpoinga le Afiafi tāpena lo loto ia malo mafau malo tino ato ia walfe awad tala le Afiafi tali mai fa walu tātou maftang
Samoa e mapu maia fe au mga luenga sa whenga iai le nei aso. Si u tātou tāpua i atu i le atua. Tātou te tālo. Le atua pa i aelo mātou te mae whāwawau. Le atua la wala ua fio e au na vi ia ma wha ne ina i le lalolangi uma. O mātou wha latala tātou i le nei tū la Afiafi. Se i o mātou ofo ina atu le taulanga ma le tāpua inga i lau fio. A ua mātou la ngona lava taito tasi. Lo mātou vai ma le mativa wha le anganga. Le mea lea ua mātou pulu nau ina ai lo lava anganga pa ia fio mai. Pāpati soina i mātou uma taito tasi. Na i o mātou whaia ai le nei sauninga i le anganga ma le wha maoni. Ma iei uatu mea uma i le vi inga o lo suafa. O mātou te talo e alatu ia Yesu ke riso. O lo mātou ali i ma lo mātou whaola. Amen. O le a tātou whaalongolongo i se upu, mai le afionga pa ia le atua. Tusi filifilia mo tātou i le nei Afiafi, o maua mai lea i le whengai ngā fōu. Ngā luenga le au apostolo a lonu mata upu e tolu. A mata le whai tau le whai upu momua. Whaangata mai le whai upu se fulu. Whaafonga o te whai tauina. O a fionga pa ia alo tātou atua. Ua e whaatasi Peteru mai Ioane i le malu i le itu la e whai ai le tatalo. O le itu la le e tolu i le Afiafi. Wa ave fo i le tasi tangata ua pipili talu ina whanau mai. Wa tu o ia i la tō i aso whai so o i le whai to o le malu ua ingoa i le mātango fi. E whaatonga atu i se mea alofa i e ulu atu i le malu. Ua liloa mai e ia o Peteru mai Ioane a ulu atu i le malu. Ona whaatonga lea o ia i se mea alofa. Ona pula toa lea o Peteru mai Ioane i a te ia, o whape atu. Wa ai mai ia i a te i maua. Ona nau mai lea o ia i a te i la ua. Whai e maua se mea mai i a te i la ua. A ua whai atu Peteru, e le ai sau a rio po o sau aua. A le mea ua i a te au, o te avatu lea i a te oe. O le suafa o Yesu ke riso o le Nasareta. O te whai atu ai, i nasa vali ia. O na ia tango atu lea i a te ia i lona 5 tau, ma wha atu i a te ia i lunga. O na wha malo sia loa lea o ona vae, ma ona tapu vae. Woso ia i lunga matu, ua sa vali fo. Ua ulu atu wha atasi ma i la ua i le malu. O lo sa vali ia, ma oso, ma vivi i atu i le atua. Ua iloa mai fo i ele nu uma o ia o le savali ma vivi i atu i le atua. Ua lato iloa o ia lava sa nofo i le whait toa mātango fia o le manu. Ma whaatonga atu i mea lofa. Ua matua ofo i lato. Ua se ngia o lato mauli le mea ua o i a te ia. Whamanuia te le mai le atua. I lo tātou whaalongo i ana fionga pa ia. Ia fisoso ani mai pele a nganga o le atua. E wha malama ma wha lau tele. Winga lo loto o lona fina ngana. Tu mau pea i le atua e to tasi le vi inga. E wha vavau lava. Amen. O le launga i le suafa mamalu o le atua tolu tasi pa ia. Le tamaa le alo ma le anganga sa. Amen. Ua maua le matua i le tusi sa whaita uina mai le whea ngai ngā fōu. Ngā luenga i lona mata upu e tolu. Ua o filifilia nā i upu mai le whai upu e ono e whapea. A ua whai atu Peteru, e le ai sau a rio po sau aulo. A o le mea ua ia te au, o te avatu lea ia te oe. O le suafa o Yesu ke riso,
o le Nasareta. O le manatu au tu o le launga o le nei aso fai mai. O mea alofa a le atua. O mea alofa a le atua. O le soifuanga ua masangi ai lo tātou wola. E wha mua lava le a inga i o tātou langona. E le ai lava se tangata Samoa, e le mita i lona tupuanga ma lona a inga. Po fea lava le mea o le larolangi ta sea. E le mawhai o na ngalo mātua ma a inga, ma le nuu. Whapefo i le kālesia. O tātou mōri mauina i le neivai tau le suinga ua iai no tātou atunu. O mea ia sa mata mumuli ai o tātou tangata. O tangata e nofo solo i lumoa fale o loa malatu a isi atu i tangata whewai. Mo se tupe. Po se mea ai. Po se tamau ai. Ele masani elu tātou atunu. Asia. Aua o le tātou atunu o le tangata e mita i o lātou sootanga. E mita le tangata i le ainga tupunga mai ai. Pe tai ele whapena, tangata ia sa tā ua ele fō mai o luka. I le tusi sa o whaitauina. O le tangata whai mai na pipili mai lava ina o whanau mai. Masalo ni tangata o latu a inga e o mai ma mai i le malu. I teime o tālo sanga. Ma le manatu o tangata e o mai e tāpua. O le ao o tia o latu loto i le alo lofa i ai. Ma fōa i ai tupe. Ma le tamau ai. Whai mai ao sa vali atu pe teru mai Ioane i le tū la e tolu le tasi aso. E o atu i tālo sanga e peo na masani ai. Ai whaatonga i le tangata lea ma whai mai. Mo se tupe e whesoa soani ai i atei. Whai mai le tali a pe teru. E le aisa u a rio. E le ai fo isa au. A o le mea o te vatu i a te oe. O le suafa o Iesu ke riso le alo le tua soifua. O le ale i tu a inga mea alofa. O le suafa o Iesu wa tātou talitonu ma wha tua. O lo o iai le mana. E ma wha iai o na tutupu mea i le soifua ma lo tātou wola. O vāvenga. E ma whai ai e le mana o le suafa o le ali. Na wha sāwa vali tangata ua pipili. Ma wha pupula tā waso. Ma tutuli te moni. Ma wha malo lo i tangata mama. O le upu lea Iesu na whai i ona so. Ma le motu o tangata. So se mea lava tau te mana na o iai. Tau te ole atu ai i lo tama. I o tau ole atu i lo ingoa. Pauale o le ingoa e matala ai mea uma. Mea e fina ngalo iai le atua. Ua ole atu ai le tangata whātua tua. Ua tātou loa le lei Samoa e malau whaafonga i le nei Afiafi. E te le mawhaia o na e fōa i se mea ele o iate oe. You cannot give what you don't have. E le mawhai fōi o na e whaasoa atu se mea i te le ola. Aua o le mana o le suafa o Iesu. Whātoa mawhaia o na mamulu mai. Pe a ole atu iai le tangata e talitonu ma whātua tua. A whai nālo tātou mana nao, ma tau fua le suafa o le ali, tātou te le talitonu ia. E lea ia se mea tupu i o tātou olanga.
E le ai se mea le lei e tupu I lo soifua ma lo uola. Ai se a. O le suafa o Iesu, o le suafa e au wala mai ai manuia mai lone tama. E leo se suafa e te saili mea o le suafa e te mauai le tele o manuia mai le tua. Pawai fo ia koriata le teimi na sauni ai e fasi a tavita le atali o Yesu. Fai maila na tala ia tavita o le aso le nei te foa ina atuai lo tino I manu fele leole o le vate tea. Ai fai mai le tala tavita e te sau ia te au malau tau ma le tau leo leo o lau pelu. Ai o te aluatu ia te oe le suafa o le atua soifua o le atua Israel. E mamana le suafa o le atua. Le suafa o le atua na te tau le taua mo oe ma whaato I laluina lo fili. Le ia se sina mawhauwhau o le au tau a Filistia. E oti to koriata I le mele. Whaafuas ia la. Ai sea. E le wha moe moe le tangata I lona malosi. Malana a upenga. A tabita. E wha moe moe le suafa o lena te tausia o ia I le ao a toa malipo. Samoa malau wha fongai. O le lava e ia I le mea lofa le atua. Ua e si la fia ma o I loa. A le facilitele. O e o le atu I le atua. I teime pangati a ilo soifua. O e manatua le suafa o Iesu ke riso le Nazaret. O le alava se mea te manao iai. E le ai se mea e tu ua e le atua. Pe a fai tātou te o le atu ma le loto taritonu ma whaatua tua. E ala atu I le suafa o lona alu pele to tasi. Tātou atu nu ue Samoa o se ilu tau fo I leo mo tātou I le tala le leia ke riso. O le ase mea te vai vai ai. O le suafa le nae te sa ili ai. E le leilo sa ili le suafa lea. E te sa ili e te talitonu iai. O le suafa o lo fa vai ai lo soifua. Ma le olo o lo ainga. Ai le anga pe a fa pea. Pauale o le taimi. Tātou te manatua ai le suafa lea. Pea o na whea ngai tātou ma puapua ngā ma whaingata. E le tali mai le atua ni me wha pena. A tātou mana nao. E le leilo tātou uole. A o tātou tangata e tali tonu ma whaatua tua I lona suafa. O se whi au tāua fo I lea mo tātou umai le nei Afiafi. O ātiu te mawhaiva wha ngā le mea lofa lea le atua. Me le o iailo malosi. E te talo ma whaatonga atu I le atua e ala I lo tātou ali I o Iesu Keriso. A o tātou te ole I le atua I le mea mwhaina e whaia ma o whaia. A e ole I le atua I le mea le ausia I lo malosi ma lo tātou I loa. A ua o le teime uma I lo malosi ma ngata I lo loa. Teimi le nā o le atua. E tali mai ai le atua I le tangata tali tonu ma whaatua tua. Mo o mia se fesosoani. Ia, tau ina ia sosoani mai le nganga o le atua. Whaamalo si au I lo tātou vai vai. Ma ia tātou mana tua pē I so se taimi. Le mawhai o na fo I fua le tangata whaatua tua. I so se mea e ole atuai I lo tātou tamā. I li au mai e lo tātou atua se mea I te leanga ai. Nei te ua e whaapea ifo. Ua o fiu e te talo I le atua. E ala I lo nalo Iesu e le tali mai. Le ai. E le o mea uma tātou te ole atuai e tali mai ai. E sila fia le lei e le atua. Mea tātou te le lei ai. Ma mea tātou te leanga ai. Ia, alofangia e le atua le nei Afiafi. So ani mai lo na nganga. Malama winga lo loto o lona finangalo.
tu mau lava ia te ia le vi inga e whaapavau. Amen. O le a tātou pepese le vi inga o le atua. Se lau tolu sifu ma le valu. Se lau tolu sifu ma le valu le vi inga o le atua tātou te pepese ai. O le a tātou ifo ma te talo I le atua. Le atua tolu tasi pa I ae, le atua le tamā, le alo, ma le nganga pa ia. O le atua lava lau fio na fōfōa ina mea umai le langi ma le lalulangi lo lava mātai sau. O le atua o nuu ma mālo, o le atua o lanu mga ngana, o le atua ua vea ma whaavai o le mālo Samoa ma ona tangata. O mātu vi ia ma wha ne ina lo suafa I le nei Afiafi. Ina ua e manuia whaiva o lo atu nuu I le nei aso. Ma ua toi taliu saunga le mualo ma whanau o Samoa I o latu ainga. Whaafitai le atua ua le ai lava se talavale mātou te whaalongoina. Manuia I mātou umai lau tau singa anga le lei.
Whaafitai le atua I lau whaasoa. Lo te mao a inga a wala ese. A wale tau singa o lo mātu wola I le aso ma le aso. Whaafitai le atua I a wala ma vanoa ua e whaao ngai na ai lo mātu malosi. Ui lava o I mātu ni tangata e whatau wa. Whaafitai on o lau tuspa ia. Ua vea mata iala e whaatonu tonu ai o mātu o langa a o mātu whai ngā malanga I le soifuanga nei. Whaafitai ta mai lo wanganga pa ia. Le malosi whaatupu malosi o lo tau to o luaina o lo mātu vai. Ai sili me uma whaafitai tele. Le whaola tanga na saunia ke riso e ala I lona maliu malona toi soifua manu malo. Tu mau I lau a fio le mamalu ma le vi inga. Le wha manu ma le pule ao e wha vavau lava. Le atua amio to nue. E le ai lava se mea lilo I lau sila whangati. Wa e sila fia I mātou uma taito tasi. Wa mātou o atu lava I luma I le nganga mau lalo. Mātou te whātou ese ma tau tino atu. O I mātou lava o tangata angasala. O tangata ele lea ma le fau wale. O le fotu o le anga mase. Wha mangalo mai I mātou. I mea uma ua mātou se ma vai ai. Ua mātou le tausi I au polo inga. Ua mātou soli au tūla fono. Ua mātou whai au wha masinonga I au wala tonga fiti. Ua le mawhai ai o nā tangia la wami o tonu I o mātou o langa. Wha mangalo I mātou. Lo mātou tu ina nau I mea le neila lo langi e le tu mau. O mea e whātau wā. O mea e ino sia lava I o fonga. Ua nao na mātou popoto e tau lo pa ia malo mamalu sili ese. Ua le a tangia fofonga alofa o lau fio I mātou o langa. Ona o lo mātou ola fe mau. Le mea lea ua mātou sulu whai atu ai ma le nganga mau lalo le ia. Ia e alofa mai. Wha maa ngalo mai mātou. I mea uma ua mātou se maanga salai. Le mea lea ua wha nau atu ai o mātou loto le ia. Sina mata ua o le toto pa ia o ke riso. Ina ia fufuru mama ai no mātou ele lea. Ma ia maa ngalo ai o mātou se maanga salau. Alofangia si o mātou atu nuu I le nei Afiafi le ia. Wha manuia I o mātou tai. Tai wha le malo. Tai wha le kālesia. O pūlenga matai nuu mafio anga. O tangata lau tele o lava I whanau iti. Le atu ai. O ātiu te mawhaiva o pūno no wai o tangata. Ia e alofa ma wha manuia. Anga le lei. Foa I lo latu malosi le tino. Ia wha tupu ina lo latu uola wha tuatua. E ngā lulu e ai tofi matute. Peo na e vala au ina ai lo latu soifua ma lo matu uola. Matu talo le ie. Wha manuia I whanau o Samoa. Whea ngai ai ma o onga. Foa I le poto ma le malama. E leo se poto ina ia wha fete inai. O le poto ia ava ma matau ai lau fio. Wha manuia I tupulanga talavou o Samoa ia li matamai tau. Foa I le malosi. Le tino le mafau. Wha foe ai o latu o langa ma le whau tauta. Ia wha ino o latu loto I mea fia le lau langa. Ia wha o ngā I latu mo au fe au le ie. Ia avea I latu ni mea whai ngā luenga o ngā yo au. E te wha o ngā I taimi mai tu aso e te whina ngālo iai. O ai ua whata o tolia I mai o le tino ma le ato atoa le malosi. Lango maluino o latu to tonga ti ngai loa lofa tu noa. Lofa ngia I latu o whea ngai ma wha noa noanga
ona o mafutanga ua motusia e ala i malanga i maliu ma le oti faamaise ma faamafanafana lou agaga i loto ua faavauvau ma malu mai le pogisā mo na faigatā se taimi le a matou momoe ma malōlō i lenei po ia e alofa tausi mai i matou io aoaga lelei puipui i matou mai mala ma puapuagā taʻitaʻi atu lo matou ola i le malamalama o le aso fou o muamua o afuafuaga o feʻau ma galuega o faatalitali mai tautai lauafio e manuia ai mea o le matou tatalo lea le aliʻie ua matou o le mavalau atu e ala iā iesu keriso o lo matou alii ma le faaola a o le manuia ma le filemua o lauafio o le matou tamā o le alofa silisili ese o iesu keriso o lo matou alii ma le faaola i le ma le mafutaga lilo ma lou lava agaga paia ia tumau mai o matou luga ma luga o lau fanau faatuatua i le lalolagi atoa e faavavau lava amen.
Jesus ani mai te mato. Foi mai te mato lo stile. Foi mai te mato lo stile. Vai mato tiuti. No Yesu ya tu mato tele. Alo mai, alo mai mato. Ele Yesu Cristo mato.
Ia, manato le ua fufonga le langi le tātou sauninga lotu o le ne Afiafi. Ia, pe ona tāpena ina sunga i le whawhengainga, ia le uma falto ese. Ia, o le kalesia e whakasa, ia i whale alupo uta. Ia, o se whiau tā ua, o se whiau whale nganga i tō matauina i pēr. Ia, louso i fua mara tātou wola. Ia, o tātou sāvali a pēr le ala o whiau mga luenga. Ia, pe ona masani ai i astaitasi. Ia, tauiena ia lofangia le tua e fōa i pēle mautele. Ia, i lau sunga i le whawhengainga ma le whalitua. Ia, wale whianga ia i pēr i tofi ma tiute a maise o le ola wala wina. Ia, mo le atua malona finangalo. Ma lo fo i le kale sial Tapuaiga. Ia, e mese fo i o sunga le toina, ma le whalitua, e mese o le au whainga aluenga i tutono le pulenga. Ia, ma lo le talo ma le Tapuaiga. Ia, ua au o manu ai whi au mga aluenga o le so. Aftai foi mo vi ingo le tua, mai se foi o tal sanga, ia o mata ngofia me o mo le ne Afiafi, ma lo ta pena ma lo saun le sunga whengainga, ia, te manatu, ia, ia ina i whasi silanga mo whai ona taunu mai le tātou pukalame ne Afiafi, ia le la se atu tātou pototu, ia, mo le palau iloina le o tātou whasi silanga, ia te liu mai wha wau tātou maftanga i le ne Afiafi. Wakafoni ale kalesia fa apotopotonga Congregational Samoa i poutasi fale alili. O te leso polaa ma fa atau matawatu e lesa usili foi. Ai pioa se leo vai tulo, a wae leso ona tala leo i sala se leo i falenga. Ai seu maya usasio i tu malo pele, le afifio ala lafanga, o lalu nofo maletawa na ese ya te oe fale alili, tulou lava. Ai taluai o le whaamoimoe le nei au lotu, wa soa o na fuafuaina, wa manatu ai o le a whaongaina pea lo tai tu malo, e whaatino ai lo mātou whaamoimoe. Nei o mātou soli ele onu ese, o na popo lea, le ala lea o le a mātou soli ai o ele sa tulou. Se o tātou a le anga pi ioa i le talitonunga, ua momou a tāta fasia o li anga, sa whaono tuto malalanga i o tāwhanga vasa. E le taisa foi pe tau mamati, a wao lele ua malua ngai au lau ele mau vai whanua, aisea, a wao ua mamana lau tautua, a ole se maanga o au tālo sanga, vi ia le atua. Ai mātou te ioilo mātou maasiasi, pe tai ua male mativa, o se o mātou ngā luenga, malu Tapuaiga tau whaamahea, o le ala leo le savalia o le ala, o le mativa, e toi whaatu loa tuai lava. E whaataunu ina le nei wakafoni le aso ngafua so se fulu lima au kuso lua, i le tuana iai o le aso sao tama. Mātou te whaongai na fo i le nei avanoa tāua, e momoli atuai la mātou whaafetai te le lava, i o mātou a inga wo mai masani, ai meise le au whainga luenga totofia le atua, o e ua whaalia lo lātou langolango mai i le nei asamonga. O le a fo i te maa au iai i le aso, mātou te taile sapaia whaatua ele i le nganga o le whaatau waa, ai tau masua i le whaafetai, whaatasi ma la mātou te talo, ia whaamanuhia le atua, ia manu e tele le aso sao ta maa whaafetai, sa inia le sunga le whaafengainga, ma le aulotu e whakasa poutasi whale alili. Whasisilanga vano whai ngā luenga, whaia onga a mata e whakasa vai vestai. O loia ina ini avano whai ngā luenga moni whaia onga se tolua, mo le aonga a mata le whakasa i vai vestai. O i lato uma e fia talo sanga mai e te tau o na iei vaenga nei. Anga vaa mo mia mo le whaia onga a mata, tusipasi alo ia mo le ao ino whanau moa onga a mata, ma lama le lei le vafe so tai ma le ngā lulu e whaatasi, teamwork, ia iei se poto masani, work experience, i le au nanga whaia onga a mata, lua tau sanga pesi li atu. E whaangataina tusi taro sanga i le aso sefulfitu o kuso lua, i le itu la e wha i le Afiafi, ia whātua tusi mai i le prestene a onga a mata e whakasa vai vastai. Whaamole mole whaafsota i mai le prestene o le a onga, numero telefoni fitu lua ono i iwa, po le fitu ono tasi lua o tolu, po le pule a onga, i numero telefoni fitu lima iwa o fitu o, mo nisi whaamatalanga mana mia. Whaaftai, sa inia le komiti a onga a mata e whakasa vai vastai. Wakafoni ale kalesia fa apotopotonga Congregational Samoa i poutasi fale alili. O te leso polaa ma fa atau matawatu e lesa usili foi.
ai pio se leo vai tulo a wai le so ona tala leo I sala se leo I falenga ai seu mai au sasi o tu malo pele le afifio ala la fanga o lalu nofo male tawana ese ya te oe fale alili tulo lava ai talu ai o le wha mo le nei au lotu wa soa ona fuafuaina o manatu ai o le a wha ngaina pea lo tai tu malo e whaatino ai lo mātou wha moe ne o mātou soli ele onu ese ona popo elea le ala lea o le a mātou soli ai o ele sa tulou se o tātou a le anga pi ioa I le talitonunga ua momou a tāta fasia o li anga sa whaono tuto malalanga I o tāwhanga vasa ele taiso foi pe tau mamati a wao lele ua malua ngai au lau ele mau vai whanua aisea a wa ua mamana lau tautua a olo se maanga o au talo sanga vi ia le atua ai mātou te ioi lo mātou maasiasi pe tai ua male mativa o se o mātou ngā luenga malu Tapuaiga tau whaamaea o le ala leo le savalia o le ala o le mativa e toi whaatu loa tuai lama e whaatau nuina le neua kofoni le aso ngafua so se fulu lima au kuso lua o lua I le tuana iai o le aso sao tama mātou te whaongai na fo I le neia manoa tāua e momoli atuai la mātou whaafetai te le lava I o mātou a inga wo mai masani ai meise le au whainga luenga tutofia le atua o e ua whaalia lo lātou langolango mai I le neia Samoa o le a fo te ma au iai I le aso mātou te taile sapaia whaatua ele I le nganga o le whaatau waa ai tau masua I le whaafetai whaatasi ma la mātou te talo ia whaamanuia le atua ia manu ia tele le aso sao tama whaafetai sa inia le sunga le whaafengainga ma le aulotu e whakasa poutasi whale alili. Nisi nao whaasisilanga ma le nufisilfia le tātou tunu ia e whaamaloa tu le tātou tunu malolo ngā lue neaso a whai o nā whatoa maua ma le tātou pukalame le Afiafi lunga o penga te whailangi ia masifoi lo maota malo lao ia malole unsai malolo ngā lue neaso nā tau foi o anga mai whi amu ngā luenga se I tau tō nā saonga le mu a whai o tuai ia wala au mai le li pule pole tamaitai pule ia e whai mesina whanoi e tau sisi lava sao whaatu langaina mo la tau lo wanga atu I maota malawa mai a whi amu ngā luenga neaso whai le mulo sa ia tātou ti tau nuu malawa I tātou ainga ia pia whai le mu a oa te nau le vave ia e ona tupu ai ni whaafitauli ia mani whaavelave ia tātou te le mawhauwhawina ia ai manatu o lewa tātou tau nuu mai folisi ui o le tātou mawhatanga ni Afiafi mo le atu le whaamalo ia ma le whaafitai na ia tātou paanga ia o mwhaiona lango ina le neipo kalame ia peo na ia ele mtanga luenga o pesinisi ala maniua mleipa ia whapea foi le kampania le SOS le whaangalo ina foi le tautua le papa instant koko ia la tau paanga leina le tātou walata ia o mawhaiona wina tu sao toi lo maota malo lao pea foi lunga o penga te whailangi a walau mai mo whaafonga le Afiafi ia whaafitai foi le atunu le tali le ia foi o mautangata ia I le Afiafi ma le Afiafi tātou toi whiloa I le tūlai lima lava I le tae o momua ia ia manuia tele ia whasausango toi le Afiafi ia o le taulunga na o lau Suluaulama tātou toi whiloa I le aso tae au ia manuia tele le Afiafi tau whasoifu Ska kasih suka apa mulu? Kibur kau.